Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Dieu règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a noué la puissance à ses reins. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Tu fixas l'univers inébranlable, ton trône est fixé de l'origine. De tout temps, c'est toi le Seigneur, les fleuves déchaînent leur voix. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Les fleuves déchaînent, Seigneur, les fleuves déchaînent le fracas. Plus que la voix des eaux innombrables, plus superbe que le ressac de la mer. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Le Seigneur est superbe dans les hauteurs, tes volontés sont vraiment infaillibles. La sainteté s'attache à ta maison, Seigneur, pour la suite des jours. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Enfants venus avec le Christ dans les eaux du baptême. Voici mon Fils, écoutez-le, sur lui repose mon esprit, en lui demeure mon amour. Du Père il a reçu l'onction d'esprit et de puissance, car Dieu l'envoie pour proclamer aux pauvres l'Évangile. Voici mon Fils, écoutez-le, sur lui repose mon esprit, en lui demeure mon amour. Dieu lui a dit, tu es mon Fils, aujourd'hui je t'enchante. Tu es le Fils de Dieu, Jésus son
Psaume 70. L'Esprit de vérité me rendra témoignage. Vous serez mes témoins, car vous êtes avec moi depuis le commencement. En toi, Seigneur, j'ai mon abri, sur moi pas de honte à jamais. En ta justice, défends-moi, délivre-moi, tends vers moi ton oreille, sauve-moi. Sauve-moi, roc hospitalier, une enceinte de rempart pour mon salut. Délivre-moi de la main de l'ennemi, des crises du four et du violon. Car c'est toi mon espoir, ô mon maître, car mon rocher, mon rempart, c'est toi. Seigneur, ma foi dès ma jeunesse, sur toi j'ai mon appui dès ma naissance. Tu es la rame des entrailles de ma mère, en toi ma louange toujours. Je suis une question pour beaucoup, mais toi tu es mon surabri. Ma bouche est remplie de ta louange, et le jour entier de ta splendeur. Jamais ne me rejette en ma vieillesse, ne m'abandonne quand décline ma vigueur. Mes ennemis parlent de moi, ceux qui viennent de mon âme se concertent. Dieu l'a ordonné pour chasser-le, empoignez-le, il n'a personne pour le défendre. Ô Dieu, ne sois pas loin de moi, ô mon Dieu, vite à mon aide. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. L'Esprit de vérité me rendra témoignage. Vous serez mes témoins, car vous êtes avec moi depuis le commencement. Honte et ruine sur ceux-là qui attaquent mon âme. Que l'insulte et l'infamie les couvrent, ceux qui cherchent mon malheur. Et moi, sans relâche espérance, j'ajouterai à ta louange. Ma bouche racontera ta justice, tous les jours ton salut. Je viens dans la vaillance du Seigneur pour appeler ta justice la seule. Mon Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'ici j'ai annoncé tes merveilles. Orgueil chargé d'année, ô Dieu, jamais ne l'abandonne. Les annonces ton à tous les âges, ta puissance et ta justice jusqu'aux nues. Toi qui fais de grandes choses, Dieu qui est comme toi. Toi qui m'as tant fait voir de maux et de détresse, tu reviendras enfin de me rendre la vie. Tu reviendras me tirer les abîmes de la terre.
pour toi sur la harpe, Saint d'Israël. Que mes lèvres jubilent pour toi, et mon âme que tu rachetas. Psaume 98. Le Seigneur est roi, les peuples tremblent, il monte les chérubins, la terre vacille. Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples, qu'il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son racheté. Lui, Dieu est saint. Moïse, Aaron parmi ses prêtres et Samuel, appelant son nom, en appelait au Seigneur. Et lui, Dieu leur répondait. Dans le calme de nuée, il parlait avec eux. Regardez ces témoignages, la loi qu'il leur donnera. Lui, le Seigneur est leur Dieu. Seigneur notre Dieu, Seigneur notre Dieu, toi tu leur répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. L'Esprit de vérité me rendra témoignage. Vous serez mes témoins, car vous êtes avec moi depuis le commencement. Prière de Salomon, page 254. Seigneur Dieu d'Israël, tu es notre Dieu l'unique. Aucun autre Dieu pareil à toi, ni dans les cieux, ni sur la terre. Qui est fidèle à l'alliance et garde bienveillance à notre égard. Si nous marchons de tout notre cœur, comme de fidèles serviteurs devant toi. Écoute la supplication de ton serviteur et de ton peuple Israël lorsqu'ils prieront dans ce lieu. Toi, écoute du lieu où tu résides, écoute mon appel, bénis et pardonne.
Quand Israël revient à toi, le nom béni et saint. Prie et supplie vers toi dans le temple, toi écoute et pardonne son péché. Écoute au lieu où tu résides, éprouve le repentir des consciences. Rends à chaque homme selon sa droiture, car tu connais son cœur, pardonne et agis. Que tes yeux soient ouverts sur la supplication, et écoute tous les appels lancés vers toi. Car c'est toi qui les as mis à part, parmi tous les peuples ils sont ton héritage. Béni soit le Seigneur Dieu, il a accordé le repos à son peuple Israël. Que Dieu soit avec nous comme jadis avec nos pères, qu'il incline nos cœurs vers lui. Tous les peuples de la terre seront instruits, ils sauront que le Seigneur seul est Dieu. Il n'y en a point d'autre comme lui, et nous observerons ses lois et ses commandements. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Cyprien au IIIe siècle, ne pas déchirer l'unité de l'Église. Frères, qui donc serait assez perfide et assez forcené dans sa passion de discorde pour s'imaginer qu'on puisse mettre en cause et oser lui-même, et pour oser lui-même déchirer l'unité de Dieu, le vêtement du Seigneur, l'Église du Christ. Dans son évangile, Dieu ne fait-il pas entendre cet avertissement ? Il n'y aura qu'un seul troupeau et qu'un seul pasteur. Quelqu'un pense-t-il, après cela, que dans un même lieu, il puisse y avoir normalement plusieurs pasteurs et plusieurs troupeaux ? Voyez comment l'apôtre Paul nous recommande pareillement cette unité. Mes frères, je vous en conjure au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, ayez tous le même langage, ne souffrez pas parmi vous les divisions. Soyez tous unis dans le même esprit et dans les mêmes sentiments, vous supportant mutuellement avec charité, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Vous donc pensez-vous rester debout et vivre encore si vous abandonnez l'Église pour établir ailleurs votre demeure, pour éloigner d'elle votre foyer ? À propos de la Pâque, n'est-il pas dit dans l'Exode que l'agneau dont l'immolation signifie celle du Christ doit être mangé dans une même maison ? La chair du Christ, la chose sainte du Seigneur, pas plus que la chair de l'agneau, on ne peut la jeter dehors. Pour les croyants, il n'y a donc pas d'autre demeure que l'Église une. Cette demeure, ce lieu d'une pensée unanime, l'Esprit Saint la désigne quand il suggère dans le psaume « Dieu, tu fais habiter dans un même lieu les cœurs unanimes ». C'est dans la mesure de Dieu, dans l'Église du Christ, c'est dans la demeure de Dieu, dans l'Église du Christ, qu'habitent ces cœurs unanimes, qu'ils peuvent s'y maintenir dans la concorde et la simplicité.
fils, tes péchés sont pardonnés. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus était de retour à Capharnaüm, et la nouvelle se répandit qu'il était à la maison. Tant de monde s'y rassembla qu'il n'y avait plus de place, même devant la porte. Il leur annonçait la parole. Arrivent des gens qui lui amènent un paralysé, porté par 4 hommes. Comme ils ne peuvent l'approcher à cause de la foule, ils découvrent le toit au-dessus de lui, font une ouverture et descendent le brancard sur lequel était couché le paralysé. Voyant leur foi, Jésus dit au paralysé, « Mon fils, tes péchés sont pardonnés. » Or il y avait dans l'assistance quelques scribes qui raisonnaient en eux-mêmes. Pourquoi cet homme parle-t-il ainsi? Il blasphème. Qui donc peut pardonner les péchés, sinon Dieu seul? Saisissant aussitôt dans son esprit les raisonnements qu'il faisait, Jésus leur dit, « Pourquoi tenir de tels raisonnements? Qu'est-ce qui est le plus facile? De dire au paralysé, tes péchés sont pardonnés, ou bien de dire, lève-toi, prends ton brancard et marche. Eh bien, pour que vous sachiez que le Fils de l'homme a le pouvoir de pardonner les péchés sur la terre, je te l'ordonne, dit-il au paralysé, lève-toi, prends ton brancard et rentre chez toi. L'homme se leva, prit aussitôt son brancard et sortit devant tout le monde. Tous étaient stupéfaits et rendaient gloire à Dieu en disant, nous n'avons jamais rien vu de pareil. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement juré à notre Père Abraham de nous donner affranchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ce chemin. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire
sainteté. Saint est le Fils, image du Père indicible. Saint est l'Esprit qui sanctifie toute la création. Dieu saint, saint fort, saint immortel, ô pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Aux appels de ton peuple en prière, réponds Seigneur en ta bonté. Donne à chacun la claire vision de ce qu'il doit faire et la force de l'accomplir. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nos